kadam don mali tum la si pinili tum ka chethan bonji la ke paper leak ka puthak non het jong se li tum thek ponong lo paper ki leak lang akula so paper leak thule thodilo ta se li tum chethan ponang ton pen ta se li tum ki ram tang ni pen same tum thek ponong ji CJP mate tum pudam lo pang te cockroach janta party abhijit dipke pen jok ingpu pon lo isia platform la pen jok non opinion ni same lang tum ka protest bang ton te lang copy polo pang te need paper leak apot mane need paper la ke doktor atuma exam lo doktor mani bang yung si doktor Charlie doktor Chipamani pong te need pass nei sela bang so exam along bang lak thongkep pen question paper ke nam atuma lam klang si la bang so joine protest lo la pen kia ba alam klang dut pen joine exam si tami postpone de lo student atum bang kre phone ka pranchal mud de lo people lo pong te government atum ke thek the alang tuma failure student atum phan ka chongthui la hai pot tasim hapu kokro janta party atum ka protest air set tung set pinyar ni samai thangna da response rong le athei pi porwa pok talang tuma demand ke lan lo je bharat along education minister langnam lo pong te dharmendra pradhan alang liphan chi resign nang ji pheno lang tuma demand seta me bang ke student atum ke choche junje arni bang lo ka protest dharmendra pradhan bang ka hem AC room along chopo jun po megyang po ha PM Modi pen birthday ka chivis lo seta mi la pu bang ke paper bang ki leak lo to hala leak lo ni la paper leak lo me sen lo phia lang tum che pakeng lo seta mi akun non bang ke copy lo pong te non ke akut tet ta paper pai leak li lo kona lo pong te la ke Maharashtra lo pe da pa pona tum thek ponong lo la sila bang sok tet pulo tang te li tum ka du ka sami chini teacher atuma phan than bang atum phan kang wai exam lo la ke permanent than bang atuma phan kang wai lo asami non ke corrupted mane tangka pen side pulo dang te order dur pen yong kali jong order dur kali pen yong seitum lap than bang pupek lo pong te kupi manji la bang so than bang ke than pami jima ke than pami mima ke thek pami ma ke thek pami mima la pen ke osomara future kupi po osomara future pen senon ke kijui I la puson sinang man lo plus la bang so Maharashtra long la bang so tet paper a question paper ke jor ko ano pang te ICC pen si 1.5 crore la ana ape tangka pen salang tum jolo labang soal la information hadak police atu men jok long pon lok lo la pen ke retardib lo la pen a question paper tami long dam tan lo phike ala da council official atu man hang lo hang pen pa check lo lak a hok kalima kalang ma 100% match labang so question paper 100% match posipo a question paper kang thim ma si jordan lo police atu men jok no na phia bang ke sil lab lo exam sitami non ke ko postpone to den lo hala dak sitami pinyar ni lang namlo pong te education minister ke kang ni lok lang paper leak ken pinyar ni saming ton te lang la sila non 2014 pe non an la khadam lo pong te 89 time question paper leak elo posible 89 time lamso kali batai click kep so seri exam patok elo student atum phan ka chenek la sila dak ili tum lang namlo plotang te la ke komara failure lo pong te la ke government atuma failure la si la puson thak tangka pen lok jong si jor labi plotang te kiduk kilak atum ke Charlie tale velo dona tum pinyar ni li tum ke jong het ta hajara sing datang po khiti siklem nang po si khiti chelang pe nang hajara ing dat pe nang Charlie tale velo tangka ke do ke kiduk de atum ke tangka le do ke do ote khiti klem kilo kam sa ing dat de lo hajara klem klelo tangka ka video da join ni si ili ke pinyar ni sami ka Charlie takabor ibor apen se bang Charlie dun side mati di alang le tum jenetene chongda chongdi ben selang tum che ko paso tang te alang li tum la son son le ko nazi lak phokep lak chokep ki piun hilang mati pinyar ni li tum lang nam lo pong te la ke hu dak non ke Maharashtra long alam lo seta me dak ke nep long check lo sil lo non ke strict alang li tum action en po la pen ke lang tum mesen pen exam pa tok tu po posipu tang te tum pini kar biang long ke chethan si jok lo dona tu la si kar biang long alam li tum ka do ko esta me chini lo la si non mat hada ke nep long ke la hen lo Rajiv Kumar lapen ke Akash Kumar lapen ke Dhiraj Singh pen lo alang li tum aphan si non mat ke nep long lo alang li tum si ke nam ke jor asai bang ke klempon jola puson la si hala haya jo yong si lik un plotang te hala hai jo ke li tum lang nam lo bang te det ke the ke advance mu chora jolo mane state ang bong men sami tang te li tum Assam along ke la si Assam along se tame li tum la ke la khasiun elo mu the dak li tum lang nam lo bang te che than the la pen ke panep ne la pen nep long staming samrabri polam cholo la sili tum thek polong ji PM Modi pilok ipu ke jela puson thak thak korap amuni da tum phan
corruption ke claim mati tangka chopang lima munit tumhan kelang like hijim tek pusipu alang like dam tang camping hot punayat puno तो मोदी की भी एक गारंटी है हर घोटालेबाज पर कार्रवाई की गारंटी हर चोर लुटेरे पर कार्रवाई की गारंटी जिसने गरीब को लूटा है जिसने देश को लूटा है उसका हिसाब तो हो करके रहेगा setami pinya ni thek ponong ji alang li tumalong ke do tum penamat si lahaya sai ke claim pulo dang tente non ke hijim je deloma pinya ni people se strict action ne delo punishment pipe delo pinya ni ki pupen lockdown period hege pachun poma lahen lo dona tum lasi penanga na tum karju pon setami padolo lasi la so teng pulo dang te li tum ke osomar a future bang ke la dak si jut kok lo anu tina son tina chata long setami ke nam lok pulo dang te doctor le chemanji setami ke nam than bang le manji setami ke nam aka break official le manji officer le manji setami ke nam pulo dang te ang to na long setami ke nam pulo dang te li tum ke ki duk dera tum ke chali do na ma chal le velo nang li sia sakuri chepalong ye phan nang hem nang long le phelang nang rit chepadoi na helang pulo dang te nang li kidney che yor na helang pulo dang te chali dun sel le vedelo ke plang tang atum ke tangka do posi bang nam le thot po tang ti ki duk dera tum ke ko polonte lasi ki duk dera tum ke itum ke sakuri phan po ke matha duna lo ni kadam tang sami pulo nang liong si sakuri nai bong de prang si plang de na helang aku nang liong si plang nang ji plong de prang si nang li tangka do de na helang aku tangka chepadoi bong de prang si nang li sakuri long na helang tang te ko puloi li tum ke kiun po tabang solam si tami dokok lo lasi non penangan social media long ka protest hiring tangrak lo athe paper leak puke non ke common lo isi kijui ieson se mandet lo ani wang mata paper leak lo ani wang mat sitame sakuri nam lo ani wang mat sitame tum thek ponong lo hai corruption na hina bangku la seli tum chethan masiun e jud masiun e playing masiun e labang so sarkar phanili tum minga che thege ko pilo pongte alang li development wan po development ta wan lo pinyar ni development ke wan tang adiman sitame surgery kurinang se set to wara long le masi to wara phan operation surgery roi se set puke arom ta kalima ti di rod pen se roi se set ho la hello kupi pen lo ka semar bong la so to war ke space technology pen se ka semar tang ho pinyar ni li tum thek ponong le space technology pen ka semar to war awar bridge kang rai kang hang la pen ke roi se set analam sami tum thek ponong lo claim lo tema setame command tu lo ante corruption hi na lang tu maning ke dokti na ya sai lo pusi pupi ente ko pi pot pavir verek pini pi posi paper leak ver ko pi posi tangka pe na join ne sakuri lar ver ko pi posi pinyar ni li tum development amen pen kam sai oi pire abang solam setame pinyar ni social media long penala tum ke question ke rise tame dolo setame lang dam lo pongte ko pisi pinyar ni kidip thib lo pongte hindu christian hindu muslim malam si ha thak ke dip thib ahok ai su ke ko an student num sunget lo ko an rada tum sunget lo laki sungan tame chi dip thib lo people lo pongte bharat long ke thorom pathe muna ka joini lahen lo lasi kiwang jilangani le tum do am sami chethan bon thubom lo na setame nona mat bang ke paper liga bang ke state tin long setame hangram jolo kardom